O resultado não diz o que foi o jogo. O resultado não diz o que foi o jogo. Itu result dari pertandingan, tidak bicara apa sebenarnya pertandingan ini. Não, o que nós já havíamos estudado da equipe do Persebaya, eles realmente fizeram aquilo que nós havíamos estudado. Kita sudah belajar tentang Persebaya dan dia lakukan apa yang kita sudah belajarkan tentang dia. Só que ficou um jogo de muita intensidade, de muita transição. Jadi pertandingan jadi banyak intensitas ya dan banyak transisi itu. Jogo franco, tanto para um lado quanto para o outro. Jadi 50-50 ya game pertandingan. Só que quando começa o segundo tempo, kalau mulai babak kedua, nós sofremos um pênalti que eu não sei se é duvidoso. Saya tidak tahu ya, tapi saya pikir itu tidak penalti ya. E até você se reestruturar, você tem um tempo. Itu ada waktu untuk kita bisa berkumpul lagi ya di sektor-sektor. E em seguida eu perco um jogador expulso. Não, kita hilangkan satu pemain kartu merah. Aí eu só tenho que elogiar a postura dos atletas que entraram, que tentaram manter o jogo em alta intensidade e ainda tivemos chances de fazer gol. Saya terima kasih banyak pemain yang sudah masuk babak kedua ya. Perjuangannya sudah luar biasa untuk bisa bantu tim. Agora, nós não cometemos falhas. Kita tidak salah ya. Mas nem as decisões que são tomadas não são nossas. É de quem está tomando conta do jogo. Cuma yang punya keputusan ada di tangan wasit, bukan dari kita. De verdade, a gente espera sempre um jogo franco, um jogo que possa ser disputado com lealdade, com dignidade. Kita tunggu ya dari wasit, dari fair play ya. Terima kasih Coach atas jawabannya. Pertanyaan selanjutnya untuk Escobar, bagaimana komentar terkait jalannya laga malam hari ini? Ya, kita semua lihat ya bagaimana pertandingan hari ini ya. Babak pertama kita lebih dominasi dari Persebaya. Babak kedua mulai ya kita nggak tahu kita ada kesalahan kita apa kesalahan wasit ya. Tapi kita itu harus pikir yang positif untuk teman-teman ya. Kita berterima kasih sama mereka. Berjuang sampai akhir pertandingan ya. Kita harus lupakan yang terjadi hari ini ya. Jadi kita harus pikir ke pertandingan berikutnya. Jadi karena ini penting untuk kita ya, yang pertandingan ke depannya biar kita bisa keluar dari situasi yang ada sekarang. Oke, terima kasih Escobar atas jawabannya, Coach. Primeiro, eu já sabia como é que ia ser o futebol aqui, eu já conhecia, já sabia que era esse jogo de muita dinâmica, de física. Saya tahu ya tentang sepak bola di Indonesia, tahu di sini Indonesia punya dinamik untuk pertandingan dan banyak yang bergerak ya di lapangan. Nós tivemos uma preparação de 6 dias para essa partida, eu trabalhando direto com o grupo. Kita persiapan 6 hari ya untuk pertandingan ini. Fizemos uma excelente preparação sabendo o que nós enfrentaríamos. Kita lakukan apa yang harus dilakukan dalam minggu untuk pertandingan ini. Nós enfrentamos uma grande equipe, que é o Persebaya. Kita main lawan tim yang bagus, Persebaya. E a gente sabia que eles iam fazer, eles iam propor esse jogo de ficarem fechados na frente da área e por vezes haveria necessidade de nós termos que finalizar de fora também. Kita tahu Persebaya itu strateginya dia tunggu dulu, mancing dulu untuk keluar. Ya, kita sudah siapkan strategi lawan. Foi só um primeiro momento. Nós vamos continuar, mesmo com as dificuldades que temos, nós vamos continuar trabalhando para buscar o resultado positivo e pegamos uma sequência que a gente precisa. Kita kerja keras ya di depan ya untuk bisa perbaiki, untuk bisa balik lagi bisa klasmennya ke atas. Oke, terima kasih Coach atas jawabannya. Pertanyaan selanjutnya untuk Escobar. Yang pertama, apa ada perbedaan dari instruksi dan segi kepemimpinan yang diberikan pelatih baru dan pelatih lama? Yang kedua, kekalahan ini membuat Madura kian turun ke zona degradasi. Seberapa besar hal tersebut berpengaruh kepada mental pemain? Ya, enggak. Kita mungkin yang perbedaannya tidak ada, mungkin ada ya. Motivasi kita ya, dia datang, dia berubah ya. Kelihatan hari ini di pertandingan cuma mungkin
yang hasilnya hari ini tidak bantu kita ya. Yang pertanyaan kedua, kekalahan ini membuat Madura kian turun ke zona degradasi. Seberapa besar hal tersebut berpengaruh kepada mental pemain? Ya pasti pengaruh ya. Tapi kita harus pikir positif. Itu yang saya bilang tadi ya, kita harus pikir positif untuk ke depannya biar kita bisa keluar dari zona degradasi ya. Soalnya ini kalau kita mental kita jatuh, kita nggak ada yang kita bantu, kita sendiri harus motivasi sama-sama biar kita bisa lakukan yang terbaik buat Madura, biar kita bisa keluar dari zona yang tidak sesuai yang kita inginkan. Coach, apa evaluasi yang akan dilakukan untuk menghadapi laga selanjutnya? Falou que você vai preparar agora para frente para poder jogar o próximo jogo? Nós vamos ter três dias entre um jogo e outro, né? Kita punya 3 hari untuk persiapan. Eu já perdi um jogador expulso hoje. Saya sudah hilangkan 1 pemain kartu merah. Vamos observar como é que os atletas vão se reapresentar. Kita lihat bagaimana pemain balik. E nós não adianta agora a gente ficar caçando problemas. Tidak bisa kita kesalahan satu untung siapa ya, tapi kita harus perbaiki. Nós sabíamos que teremos 6 dias para colocarmos algumas ideias em prática e nós conseguimos algumas coisas. Kita punya 6 hari kemarin, sudah ide-ide sudah kita dapat. Então, com esse pouco tempo que eu vou ter, a possibilidade nós poderemos ter a necessidade de mexer algumas peças e nós vamos mexer para manter a mesma condição de jogar, com pressão, com marcação forte, com a qualidade que a gente está. Jadi kita punya 3 hari, tapi kita optimis ya tentang pertandingan ke depan karena kita akan perbaiki sektor-sektor harus diperbaiki untuk pertandingan berikutnya. E assim, hoje eu tenho que agradecer aos meus jogadores pelo empenho deles na partida. Saya harus terima kasih kepada pemain saya sudah berusaha keras dan kerja keras di lapangan. Nós jogamos praticamente 30 minutos depois de um jogo muito intenso, com 1 a menos, e nós conseguimos ainda criar condições de fazer o gol. Kita kerja keras dan kita berusaha keras ya, biarpun ya kan kurang 1 pemain, tapi pemain saya terima kasih banyak karena sudah berusaha keras di dalam pertandingan. Untuk Escobar, sudah 12 pekan belum cetak gol, ada kesulitan apa sebagai striker? Ya pasti susah untuk saya jawabannya ya, karena selalu saya masuk di babak kedua situasi yang tidak sesuai ya, yang saya inginkan ya. Baru panas sudah selesai pertandingan ya. Saya pribadi saya ingin sekali cetak gol dan bantu tim ya untuk bisa meraih poin dan gol saya ya. Tapi kadang-kadang situasi pertandingan tidak sesuai yang kita inginkan. Eu vou complementar isso aí. Saya komplementasi ya tentang Escobar. Porque quando a gente pergunta por que o atleta não fez um gol, Kita tanya sama kenapa? Às vezes a transferência por ele ser atacante, parece que ele tem a obrigação de fazer gol. Karena ditanya kenapa ya Escobar nggak bikin gol. O processo de construção de um gol é coletivo, não depende só de um jogador. Tidak tergantung dari 1 pemain tapi 1 tim untuk bikin gol. Jadi Escobar itu bagian dari 1 tim. Então, se ele efetivamente não tem a chance, ou se ele teve a chance e de repente não foi efetivo, pode acontecer, mas nós vamos continuar fazendo as movimentações para que de repente você encontre um espaço para poder ele jogar no segundo momento. Kita akan berusaha keras Escobar masuk di dalam ya skema kita. Dan pasti nanti satu saat dia main bersama temannya, dapat bola, dia bagikan bola ya, dia bisa cetak gol. Oke, baik, terima kasih Escobar dan Coach Fabio atas jawabannya.